Amahoro meza. Iki ni igisomwa ca 22 muri 39 co muri ca gitabo citwa JEWE NAHISEMWO gukurikira YESU KRISTO. Muriko muratwumviriza mpemu yera abane namwe. Turiko turazimizwa. Bane bato, mwirinde uruhendo. Iki gihe kiragoye benshi kumenya abakozi b'Imana canke abakozi ba Satani, kuko bose bakoresha ivyanditse biri muri Bibiliya yera. Ego nivyo, twobamenyera ku vyamwa bama canke ku nyifato zabo, ariko abakozi ba Satani ni amabingira, bazi amayeri yose n'ubwenge bwose byo kwishushanya nk'abakozi b'Imana, ndetse baravyiga bagaheba n'umwanya munini wabo kugira bikunde bazimize twebwe abana bato mu gakiza, kandi benshi muri twebwe baramaze kubazimiza. Erega nivyo biragoye gusimba imitego yabo badutega. Raba namwe, iyo hageze ibyo gukizwa nabo bahamagarira abantu gukizwa. Byo kwizera bamiza mu kanwa Imana na Yesu. Mu byo kuvugishwa babirusha abandi bose. Iyo hageze mu byo kwerekwa vyovyo biraborohera cane. Mu byo gukiza indwara canke ibitangaza ku isi yose ni barurangiranwa, kandi no mu mvugo zabo hagaragaramwo ubwenge bwinshi. Ikindi umenga bazi ibintu byose. Ndasemerera n'ijwi rirenga nti ivyo ntibibakange uruhendo, kuko ikintu cose Imana ikoresha abakozi bayo, Satani we agerageza gukora ibisa nkavyo kugira atuzimize. Umutima wanje ugira agahinda iyo nitegereje isinzi ry'abantu riri inyuma yabo. Bagenda nk'inka zigiye ku macuniro kuko batazi iyo baja, kandi ababakurikira bababwira ngo bariko baja mw'ijuru. Hama witegereje neza nta bibaranga bafise byo kuja muri ubwo bwami bwa Yesu. Ariko mweho bana bato, ngomba ndabakebure ngo ntimugwe muri uwo mutego w'iki gihe kibi, kuko abaja muri ubwo bwami bwa Yesu inzira yacu ni muri Yesu nyene. Turamwizera, tukihana, tukabatizwa, mpemu yera akatubamwo, tukamwumvira mu gukora ibyo yadutegetse no mu kubwira ubutumwa bwiza abandi. Hama tukarindira twihanganye ibyo yadusezeraniye, harimwo ibyo kuzoza kudutora ngo tuje kwibanira nawe ibihe bidashira mu bwami bw'Imana. Mu kurangiza, ni ugutahura ko abo bakozi ba Satani ushobora kubamenya ukoresheje ubwitonzi no gusuzuma neza imvugo n'ibikorwa vyabo, bifashijwemwo na mpemu yera. Mu mvugo zabo ntibavuga ivy'ubutumwa bwiza Yesu yadutumye kuvuga. Mu bikorwa naho ntibakora ibikorwa Yesu yadutumye gukora. Bane bato, ndabibabwiye kugira mwoye kuzimira inzira y'agakiza mwatanguye, kandi mwongere mubibwire abamaze kuzimizwa nabo, kugira turabe ko abatoranijwe bo muri bo bogaruka mu nzira y'agakiza nyakuri. Urakoze, kandi mpemu yera abigishe ibirenze ibyo nanditse. Hamwe woba wifuza ico gitabo cose mu bwoko bwa PDF canke mu majwi, mwotwandikira kuri WhatsApp yacu akamenyetso ko guteranya 257 71 39 41 76.
Umwami Yesu abahe amahoro n'umunezero aho muherereye hose. Amen.